Hrơi Khua 11 amăng thun đăo. Hiăp Adai mă mơ̆ng hră mơak klă tui ơi mơyang Mattheo. Ƀuh ană plơi pla, Yêsu Khua pap ñai yua kơ gơñu rơmon hăng dŏ pru pria, kar triu ƀu hmâo pô kiă. Lơm anŭn, Yêsu Khua laĭ kơ ƀing pô juăt tui: Bruă yuă hơpuă lu lin, samơ̆ ƀing mă bruă ƀiă đôč. Hơnŭn rơkâo bĕ kơ pô khua bruă yuă hơpuă pơkiaŏ ƀing mă bruă nao amăng bruă yuă hơpuă ñu. Gih pơsuaih bĕ ƀing duăm ruă, pơhơdip glaĭ bĕ ƀing pô pơai, pơageh bĕ ƀing pô djơ̆ đut, pơđuaĭ bĕ ƀing yang sat. Ƀing gih čơkă tŭ soh, hơnŭn brơi soh mơ̆n. Ơ adơi amai adơi ayŏng kiăng khăp, ta phrâo hmư̆ laih hră hiăp ơi Mattheo čih anai. Sĭt yơh Yêsu Khua kah laĭ pơtă pơtăn kơ ƀing ta. Lơm ta đŏk amăng hră hiăp Adai anai ta hmâo mơ̆n. Yêsu Khua pơtô ană plơi pla, ƀuh ană plơi pla lu lin kah laĭ rơmon rơpa yơh, lơm tĭ tui Khua Yêsu pơblang. Anŭn yơh, Khua Yêsu mơ̆ laĭ kơ ƀing juăt, pơtô kơ ƀing juăt tui ñu. Kiăng kơ pơkiaŏ ƀing juăt tui ñu, kiăng kơ hyu djŏp plơi, djŏp anih, pơhmư̆, riâo pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă Yêsu Khua. Rai ƀơi rŏng lŏn tơnah anai, đah mơ̆ pơtlaih ană mơnuih. Kiăng kơ ană mơnuih ta tlaih mơ̆ng tơlơi tơnap tơnong, hăng tơlơi djru djuăm duăm ruă, hăng tlaih mơ̆ng tơlơi yang sat plư plač, hăng brơi ta hmâo tơlơi hơdip, tơlơi hơdip lĕ, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Anŭn yơh, tơdah anai, ƀing ta tŏ tui, ta đŏk hră hiăp anai, ta mơ̆n, ta tŏ tui, ta ngă gơ̆ng kơ Yêsu Khua kơ tơlơi hơdip ta rĭm hrơi. Hăng ta iâu laĭ brơi kơ ƀing sang anŏ ta, hăng ƀing ană mơnuih ƀơi rŏng lŏn anai, kiăng kơ thâo mŭt hrŏm, kiăng thâo khăp tơdruă. Hăng tui Yêsu Khua khăp laih kơ ta. Anŭn yơh, Yêsu Khua pơhmutu bruă lu, yuă hơpuă lu lin, samơ̆ ƀu hmâo mơnuih yuă. Anŭn yơh, kah laĭ ană mơnuih ta lu, kah pơtĭ tui, kah wơwơ̆t glaĭ pơ khul đaŏ ta. Kiăng kơ glaĭ pơ khul đaŏ ta, mŭt sa jua tơma sa hrŏm. Glaĭ pơ Ama Adai, kiăng kơ mŭt sa jua tơma sa pran, kiăng kơ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, hơdip anai. Anai ta rơkâo Yêsu Khua, rơkâo Yêsu Khua pap brơi. Tŭ kơjua ñu kơ ƀing ta. Brơi ta thâo mơ̆n, thâo djă, thâo pioh tŭm tơlơi Yêsu Khua pơtô laĭ, hăng ta thâo djă tĕ kơ adơi amai adơi ayŏng. Pơblang brơi lơm ƀing adơi amai adơi ayŏng ta kah thâo krăn Yêsu Khua, Khua ƀing ta. Kơ anăn Ană Yêsu Kristô Khua, Khua ƀing ta. Amen.